Чӑваш Республикинчи вӗренекенсем ҫӗнӗ ҫулччен вӑл е ку предметпа пӗлӗвне шкул шайӗнче тӗрӗслерӗҫ пулсан, халӗ хӑйсен пӗлӳ ҫуртӗнче палӑрнисем республикӑра тупӑшаҫҫӗ. Олимпиада кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 22-мӗшӗччен иртет. Хими предмечӗпе йӗркеленӗ ӑмӑртура эпир те пулса куртӑмӑр. Кашни сӗтел патӗнче икшер ача. Вуннӑмӗш класра вӗренекенсем хими предметне мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Харпӑр хӑй шкулӗнче палӑрнӑ ҫӗре яхӑн вӗренекен республика шайӗнче икӗ кун ыйту ҫине хурав шыраҫҫӗ. Малтан теори, кайран практика. Мана хими питӗ килӗшет. Вӑл питӗ хитре наука тесе шутлатӑп эпӗ. Унта нумай пӗлмелле, задачӑсем шутлас тесен. Расчетсем питӗ тӗрӗс тумалла. Паян аки практически тур иртет. Вот. Унта эпир тӗплӗн хатӗрленнӗ хамӑрӑн учительпе. Кашни ачана уйрӑм ӗҫ параҫҫӗ. Ӑна 5 сехетре вӗҫлемелле. Ҫӗнтерӳҫӗсен республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле. Пӗлтерӗшли вара республика шайӗнчи олимпиадӑна хутшӑнса мала тухни аслӑ пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗнӗ чухне пулӑшать. Ҫӗршыв шайӗнче палӑрсан экзамен та тытмалла мар. 5 кунран шӑпах камсем малти вырӑнсене йышӑннине калаҫҫӗ те.